Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Ronalyn wenno Ron, nga iti agdama kat adda iti Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Belated Happy Mother's Day to all from Wilma Mamerga iti Hong Kong, Jervy Bristol iti Kingdom of Saudi Arabia, Santiago de Leon, Mary Ann Paas, Ray Allen, Castañeda Floresma, Baltasar Catherine, Annie Raimundo, Irene Laron, Carmelo Rapanot, Agnes Curry, Joel Quilon, Harold Sagandoy, Jennifer Pajos, kan Juan Gabriel de los Reyes. Belated Happy Mother's Day pie kani Inang Juning from Aida Garcia, ni Mama Romanita Villaseñor from Rosemary Villaseñor, ni Mama Lydia from Lovely's Tambayan. Shoutout pa kani Hansel Castillo Ulep iti Saudi Arabia, ni Nancy Supnad iti Kingdom of Saudi Arabia from James, Joyce, kan Nicole. Belated happy birthday ading Roland Corpus, kan kablaawak ti Corpus family dita Santiago City, Isabela from Rowelyn Corpus. Makablaawan pa iti pamilya Flores, Borje, kan Padawang, dito'y Sabangan, Alaminos City, Pangasinan, from Monmon, Padawang.
Makabkablaawan pa ni Goldwyn Guaves kan dagiti kakadwana from Zenel Limos, ni Zaira, Chen, Clyde, Anishka kan Kinley di Tabagyo from Lovely's Tambayan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Pagayam aron. Dear Manang Emmy, siyak ni Ronalyn, ngamron kunayo kumalatan. May saak a tomboy, katjak ibain apulos day ta kinataok. Elementarya akpay laeng idinadlaw ko ti kinataok. Kat dakkel ti panagyaman ko, ta accepted dagiti dadakkel ko ti kinataok. Talaga nga ititignay, rikna ken panagbadbadok, may saak a lalaki manang. Iso a babae met ti pagduyusan ti riknak. Malagip ko idi addaak pay laeng iti kolehyo, masansan idi a mairamanak iti rambol, takadawyan a lalaki ti kanayon a kakadwak. No pay kastamanang, si papanakelak a mangibaga, a nakalpasak iti panagadal ko, nga uray no vocational laeng. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay manang. Kat sapay lakuma, tamaikan met iti gundaway a maidrama, babaan toy programa yo. Ay nabartek ka man ng asimmangpot anak kaw. Inton kuan agsakit kay ti kastangar aramida. Anya kayo lakit din ay tatang. Saan ka nagsakit? Kun may saan ka nabartek? Nakainumak lang. Anya anak kainom laeng nga ibagbagam, ket no pinalpaliiw ka anak kaw. Manipod dim sa ag kay tinagluganam ataksay, aging ga nakastrek ka dito'y balay, pinalpaliiw ka. Agbasing-basing ka amag na. Sa kala naglimpyo itay pinastrek kan. Tatang, Makitam. Di ka makatagaray tapod no timbagak. Iso adi mo mailibak ang nabartek ka. pasensya kayong tatang. Naimasan mi ngamin tinaginom kadagiti katrabahwak. Sana bali, tawan mo trabahok no bigat. Kun maminsan matlang iti makalawas no uminumak. Ngam nalabos met. Pudno ama minsan la iti makalawas. Ngam nakarom at tibartek mo na aginom ka. Kat day tati pagdanagak anak ko. Ang mga no agsakit ka gapo iti kasta nga aramidam. Apag iso tarimwar kan iti silid mo. Nakaluto ako iti pamigatan. Nanang, Amo, kanabartek ka si mangpet idirabi taimbaga ni tatang mo. Iso nagluto ak iti sabaw nga igupam Ronalyn. ninanang mat, 25 kun. Ngam Ronalyn lata tiawag yu kanyak. Nay, anya kumangay ti iyawag ko ken ka. Kat Ronalyn mat atalaga tinagan mo. Kasla diyo pa'y mat na aklon ti kinataok, nanang. Nabayagan anaaklon ko alakyan ka, Ronalyn. Matlagayam. Di ron nga ro, tiyawag yu kanyak. Sana Ronalyn, tanagan ti babae day ta. Ay na, mabalin ka day. Di mon sang kadilaw ti awag ko ken ka. Nalakit din. Umigop kan iti sabaw. Tapno mapuduutan day tarusok mo. Oh, kaano ka si Mangpot, Alfred? Hindi na minsan ba ya? Itala nga na ikanak iti gundaway nga agpalailang, tanagin na naapay.
Nabanuga kami ni Tibiyay. Ayos ah. Nakarkaro nagbalin ka na taraki. Oh, sigod mo ta. Kat agpainom ka nga ruda na. Na, ay una yun. Husto gayam ti ko na ni Tata Minyong nga amam. Artek ka kanon. Uy, saan mo ta? Anyang artik nga ibagbagam? Oh, saan kit din? Ita lang nga agkita tamanin kalpasan ti talo atawon nakaadda kay Hong Kong. Ngam inom kit din ti ibagbagam. Kat kayat ko lang mataraman ang tikatas ng abroad ah. Sige, pagustuhan ka. Nangayawan sa amot trabaho mita. Agjaming taman nga rod. Apag iso, tadayawis ko ken karon. Bareng numayat ka. Sigurado ka kayat mo tiyaw-awis kan ka ni Alfred? Untatang, padasak man mo tiag abroad. Ay katadakan ka na itanak ka. No lakit di ta ka ba alam, di agabrod ka. Ngamnay, saan amabalay nga imo tami iji abroad ti kinalaing mo nga aginom, anak ko? Ha? Husto ti inam. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kay Jay, no day takit din agin inom tar aramidam no bilang ta makaabrod ka. Takayumot. Saan ko matabiso ti aginom nanang? Tatang. Pangpaikat lang iti bannog ti panagin-inom ko dito inukwa. Palagi plaeng ti ibagbagamay anak ko. Iti kasta, amom ti pagluglugaram no bilang ta makaabrod ka. Naturadak man ang Emmy. Sa anak ama-amak amang padas, kadagiti bambanag, nang runa, no amok apara mutlaeng iti pagsayaatak. Tinulungan na karod ni Alfred akaubingak, anang ipagnakadagiti papeles ko, tapno makaabrodak. Kabayatan ti panang ipagpagnak kadagiti papeles ko, awan sarday ti panang bilbilin kanyak dagiti dadakkel ko. Kat ingkarikmat kadakwada, nga idyak ti arak, no bilang tamapagasatak nga agabrod. Iti ababa asarita manang Emmy, nakaabrodak nga rod, kat nakastrekak adagos iti may sa apakanan dito'y Hong Kong. May samot ti dagusmi kada Alfred, ken kadagiti daduma pay akailyan, anasang putak dito'y. Alfred, sikat ti kabaddo nga alak ditoy. Iso sika nga rod ti pangibagaak. Ni, iti anya ron? Ni Misty. Oh, apay ni Misty? Kuwang amin. Kursunadak ni Misty. Anya? Damo pa'y lang nga pa nakakitakan ko ano. Kursunada kon. Ada ka din kayan ayat na. Awan pa'y mat no ita. Ay, Awan tamok. ayos nga rod no kasta. Digaak ni Misty. Agyamanak, tay manugot kay ti awis ko ken ka, Misty. Awan matakas na, saan ka di, Ronaldin? Si Kamat. Ron, kunamlatan.
Di nakawagan iti Ronaldin. Ha? Oh, apay nga umisam ka nga eh. Awan, makaisa maklaang. Saan ka kumamot kasta kanya ka? Mga asim. Alasan nga Rodan. Prangkaak a tao, Ron. Iso nga diretsaan nakman. Ha? Misty? Diyak kaya ti palikaw-likaw, Ron. Kaya't ko nga ibagam kanyak, noan niya talaga ti rantam. Apay nga ide-date nak. Misty. Kursunada ka ngamin. Kunak tupay kat. Well, kasi tinakunakon. Prangkaak matatao. Nalag-antiriknakan ka, Ron. Ha? Agpaiso, Misty? Wan, Ron. Nalag-antiriknakan ka. Kat kayat ko, amas agsiningag tapay. Masansana na rumwar kayo ka ni Misty Ron. Jack ilibakan ka dayta, Alfred. Nangruna kat makitkita mo't. Dakas ka di, no bilang takanayon nga ag-date kami. Ha? Saan mat, Ron? Awan ti dakas iti dayta. Agyaman ak, kunaklakit din no kuna umadakas ti kanayon na panagkuyog mi arumwar. Saan? Apay kumatagidaksak dayta ngay. Ngam, da kayo ka din. Saan pa'y? Kaslakastan Ha? Anya ti kayat mo asawan? Basta, Alfred. Amumot siguro ti kayat ko asawan. Ron, nagpintas na ito akawas, oh. Kitaam. Bagay ko saan ka di? Uwan ngagpaiso. Bagay launay kan kaday takawas. Pati ti Maris na. Bagbagay mo launay. Ron, kayat ko da ito'y abado. Iso na lang, tempawit kong ti sweldo ko di Pilipinas. Ha? Iso ajak magatang tawan ng kwartak. Ani, apay nga yadi mo alaan. Gatangam lata Di mo ka din ang nagtimbagak. Awanon kwartak, tempawit ko na di Pilipinas. Ay, katanya kumangay. Siyak ti manggatang iti dayta. Parakan ka. Ha? Agpaiso, Ron? Wan, Misty. Basta parakan ka. Para iti pagragsakam. Ipay ko. Kasta ti kinapatag mo kanya, Misty. Ay na, agyaman na, Ron. Talaga gaya mga espesyalakan ka. Agyaman na launay. No kasano ti ragsak ko iti panagsinningad mi ka ni Misty manang Emmy, nakarkaro manan ti ragsak ko iti kanayon a panagkuyog mi. No labsan ti agsarita, kayarigan ada kamin,
No pay di na pay insawsawang apulos nga ay ayatan nakmat. Maragsakan mat dagiti dadakkel ko, gaputa na amwanda adanda ni Jakon tumimtim iti arak iti kaaddak dito'y Hong Kong. Iso at agiragsakan dalatan nga uray saan unay adakkel ti maipatpatulod ko kadakwada. Tatibirok ko iti kaaddak dito'y Hong Kong, danda ni mabusbus ko amin para kani Misty. Iti ad-adda panagsininged mi adwa, nadlaw kumat akim mayakay kanyak ni Alfred agayem ko. Oh, anya ngay Alfred. Agjaming taman mat. Nabayagan na jak timim-timiti na sangarkat. Pasensya ka ron. At amin na patag nga si Kaswag. Manen? Adda manen asikaswam? Wen, masapol ngamin na maasikaso kung dahi tabanag. Anya nga minday taaya. Basta. Jack mabalin nga ibagakan ka. Anya kamatan. Kaslasaan tang aggayam no kasta. Pasensya ka talaga ron. Ngamrumbang lang nga si Kaswag dahito eh. Sige, panawan ka pa eh. Sa balin da ito ya. Apay nga ta kas jay matan kanyak ni Alfred. Kas lulik-liklikan nakmatan. Ay. Anya laki tindagit yung mapampanunot ko aya. Sana rumbang da ito ya. Masapol nga iwaksik dagitoy ang negatibo ang mapampanunot ko. Anya di kunam, Misty? Masapol ko nga min ti dakkel agatad ron. Anda nga min pari ko ti Pilipinas. Anya? Ni, apay? Anya ti parikot? Rimataan ka ng ti bangko ti kakaisuna asan ikwami nga insaldami. No di ka makabayad iti lasod ti makalawas. Ha? Iso nga burito ak. Diya ka muna niya ti rumbang nga ramidak. Mano nga minaya ti masapol mo? 200,000. Ha? Ay, nagdakkulan. Iso nga ron nga burito ak ron. Diya ka muna niya ti rumbang nga ramidak. Anak, saan arum nga panunutan na kami kaninanang mo dito? Ada mo ti pagsapulan mi dito. Ada paggastos may. Agyaman naglukas to, tatang. Ang madamag kumanlaang. Pangananwam ayay ti dakkel agatad. Takunam nga amangan no sumagmamano abulan adi ka makapauit kada kamay. Kwa, tatang. Basta, ada na po tagapagkasapulak dito Anak kao. Agyaman na, tamawatan dak, tatang. Kas itinakon anak kao. Birok mo ti matmat gadam iti kaadam dita abroad. Kukuam day ta. Iso asaan arumbang nga ipakadam kada kami no anyat pangananwam iti matmat gadam. Tatang. Ngam di na kami kumamot sa iran kaninanang mau no kanayon nga ibilin may nga agimpad ka. Agurnong ka anak kao. Saan ka kumangagbalin a barayuboy dita, Uwan, tatang. Laglagi pa kakanayon day taabilin nyo. Nasaya at no kasta. Taparakan kamot lang dagiti ibilbilin may anak kao.
napadaga pa panakron. Di na ko masingaan. Pangaasin. Mabit lang, Alfred. Ah, Awanan ti sabali nga mo kapag damagan. Nasana si ka. Tasi kalaang mat ti kabaddo nga alak ditoy. apay nga minaya. Ni ngamin misti. Awan mo ton dagiti gargarot na. Ha? Apay? Di mo kadiam mo? Ti, anya, Alfred? Kat no nag-encontrakan dito ni Misty. Nagawid na ni Pilipinas. Anya? Ni, apay nga ya din ay bagbaga kanyak data. Panagkunak, at damanin na ang lilaw ni Misty. Kat nalabit ngayon, tarayan nan. Anya? Ni, anya ti kayat mo asawan ni ti kastaan ay bagam, Alfred. Ibagam ko makanyak. Pangaasim. Imbagak nga rod ka ni Alfred, ti panang ipabulod ko iti dakkel agatad ka ni Misty, manang Emmy. Kwarta nga inutang ko pa'y kadagiti na amamukon iti kaaddak dito'y Hong Kong. Idi matlaeng ana ibaga kanyak ni Alfred, nga adugaya man dagiti inututangan ni Misty nga amamuda, ket di na idan binaybayadan. Naamwak pa'y ti rason, no apay akim mayakay kanyak ni Alfred, idinadlaw na ang nagbalin kamin anasinged ka ni Misty. Agayat gayam ti gayam ko ka ni Misty. Ngam laplapda na laang ti bagina, gaputaamunan tinaalas nga aramid ni Misty. Manipod idi nga aging gaita, awanan apulos ti damag ko maipapankan kwa na. Iti ababa asarita, kakaasiak anang baybayad iti kwarta nga impabulod ko kankwana, taintarayan nakket nga ruden. No bilang tamaidrama da ito'y padas ko, kayat ko apalagipan dagiti naayat nga agabrod, nang runa dagiti kaskanyak, analaos no agayat. Agannad kayo kumakakabsat, tasaan asinsinan ti bannog tayo, tapno makatagged tayo laeng dito'y balasiw taaw. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Ron. Pagayam aron, umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Anyalaket nga agpayson, gapo iti panagayat mo, nairubo kalaket nga ruden, anang ikaro iti di mo pulos nagnumaran. Nagalaskit din ti kasdi agalad ti tao. Alaan da nga umuna ti panagtalag ti biktimada, kat aramatan da pa'y ti physical alangada, tapno makabiktimada laeng. Sapay la kuma, taagbalinan nga adal kan kadaytaan na pasaram, tapno saan kanton ama biktima pa'y. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu